Syarat utama geutanyoe bisa jaya adalah deungon gawe keu awak nyoe ideh jiôh. Sesuatu nyang bisa jeuet taatô ureuëng laén. Deungon taatô nyoe kheueh keu droe teuh nanggroe nyoe, maka bisa jeuet tapeugét lagée maksud droe teuh. Cuman keu soe tajok kepemimpinan nyoe, lagée lôn peugah bunoe, na lhée kriteria pemimpin, óh neujok bék salah-salah. Nyang peurtama, tajok kepemimpinan keu soe? Ureuëng nyang na yo keu Allah. Rabbana la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka. Berarti tapastikan taseurahkan kepemimpinan nyoe, baik mai geuchik hingga trok presiden, keu ureuëng na yo keu Allah. Meunyoe keu Allah hana yo, soe laén neuk yo, Teungku? Nyang keudua, keu ureuëng nyang na cinta keu tanoh ié, iteupeue seujarah, iteusoe-soe nenek moyang jih. Ureuëng Aceh nyoe peunoh filosofi Islami dalam segala aspek kehidupan. Geupeugét rumoh Aceh pih keue keudeh arah kiblat. Hana payah tanyong ho kiblat ureuëng Aceh. Rumoh Aceh ho keudeh kiblat. Dan ureuëng Aceh nyang peunoh seumangat jihad. Hana budaya Aceh nyang teungeut ureuëng nonton. Hana meunari lagée-lagée ureuëng, hana nyan. Nyan seulati kiban kalon. Seulati nyan seumangat juang. Seulati nyan tarian perang nyan. Jadi ureuëng Aceh peunoh seumangat. Pemimpin tapiléh nyang cinta, dia bisa dikubah budaya-budaya nyang positif, peunoh nilai-nilai Islami. Nyoe nyang harus taingat. Nyang cinta keu tanah airnya, nyang terakhir beuna sayang keu geutanyoe. Sayang kepada rakyatnya. Beuiteupeue bahwa jih hadir keunan karena geuamanahkan lé Allah untuk memikirkan nasib rakyatnya. Kon hanya untuk na kheun ngon na soe teken-teken, kon nyan tok. Kon hanya pike keu gura-gura mantong, bukan. Bahwa geutanyoe, meunyoe ubé buet tapike, ureuëng nyoe ndak hana geuchik, ndak hana bupati, jeuet cit tamudeb, hana masalah. Nak teuh meutabuk keudroe teuh. Tapi kon éh nan tugas awaknyan. Keutika uroe nyoe kondisi nanggroe lagée nyoe, aneuëk geutanyoe dipengaruhi oleh berbagai kendala dalam kehidupannya, narkoba, pengaruh teknologi segala macam. Soe pike tanyoe? Di sinoe kheueh negara hadir seharus jih memproteksi, melindungi generasi agar peunakheun bék icok lé gob, bék gadôh, bék icok lé peunakheun lé narkoba, bék icok lé pengaruh teknologi nyang sesat. Nyoe nyang harus hadir pemerintah memproteksi dengan berbagai kebijakannya. Nyoe kehadiran nyan. Nyang penting nasib rakyat beuna geupike bahwa keselamatan, kesejahteraan, kebaikan rakyat nyan kheueh nyang harus dilakukan. Jadi nyan kheueh lhée boh kriteria singkat mantong, soe nyang paleng yo keu Allah, kiban kriteria ureuëng nyang cinta keu nanggroe, kiban ureuëng nyang na sayang keu geutanyoe, nyang mungkin akan panyang, insya Allah akan tasampaikan pada watée nyang laén.